Hello, nyob zoo os. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws os. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub sij hawm no thiab. Hnub no kuv Hnub Ci Xeem Vaj tuaj ntawm no kuv xav muaj ib qho me nyuam short story me me coj tuaj piav pem rau peb mloog nawb, es nej sawv daws nrog kuv mloog ua ke os. Qhov no no ces nws zoo li no na yom. Kuv mas kuv yog ib tug neeg os kuv pheej nyiam nyiam cov niag noog yaj yuam no na, los yog tias Meskas hu hais tias cov niag peacock no na. Ces kuv pheej xav tau ib co coj los yug, coj los tu rau qab vaj tsib taug ces kuv twb mus saib rau cov chaw lawv tu tu tsiaj tab sis mas nws yeej kim tsawv thiab ces kuv txawm xav tias ub kav liam, kim kim ntawd ces tsis yuav no ces kuv txawm tham tham no rau kuv tus txiv ces kuv tus txiv txawm nws pheej mus mus hauj lwm na tias, nws tias ub koj hais li ko tab sis kuv twb pom lawv twb tu ib co tod na ces wb mam li mus nug saib yog lawv muag ib tug li cas no wb kuj mus yuav li ib ob tug rau koj no. Kuv tias ok, saib nyob qhov twg no ces muaj ib hnub ces wb txawm tsav tsheb los qhov chaw ntawd mas txhua txhua zaus wb tsav tsheb los mas kuv yeej pom thiab os yom, kuv yeej pom thiab tab sis kuv kuj xav hais tias tej zaum tsam yog lawv tu ces xyov lawv puas yuav muag lauj no na ces wb twb mus tsav tsheb mus ntau ntau zaus dhau lub tsev los thaj tsam chaw ntawd, tab sis mas tsis nco qab cuab pob ntseg li ces zaum ntawd ces wb txawm tham wb txawm qab los txog ntawd ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv tias, o, lub tsev ntawd na lub es muaj muaj cov noog yaj yuam na, wb kuj mus nug seb lawv puas kam muag, tej zaum yog lawv tu ntawm lawv qab vaj tsib taug ces lawv kuj kam muag thiab os no. Kuv tias ok, yog ces wb mus nug so no na. Ces zaum no yog, zaum no ces wb los ces lub tsev no no mas nws ua nyob ze ze kev loj na ces lub qhov rooj nyob pem no no ces ze kev ces wb tsis kam mus ces wb txawm tsav tsheb mus ntawm qhov hais tias driveway los yog ib txoj kev tsav tsheb mus rau nram sab qab tsev na. Ces wb txawm tsav tsheb mus txog nrad ces muaj lub qhov rooj nyob nrad thiab. Ces kuv tawm ces kuv txawm tias kuv mam li nug saib lawv nyob qhov twg os, los yog tias mam mus nug lawv seb twb tsis pom neeg nyob nram no yuav ua cas ne no. Ces kuv niam thaub tias tawm kiag, koj mus khob qhov rooj no ces kuv mus xauj xauj npab, cas muaj lub nyuag qhov rooj thiab ntag tab sis mas zoo nkaus lub qhov rooj ntawd nws twb tsis muaj qhov neeg taug taug kev mus mus na, qhov tias tham mab das mas yog cov tsev neeg nyob no ces nws yeej tsuj tsuj ces nyom yeej tuag tuag los yog yeej muaj ib qho zoo yus tsuj tsuj mus mus los los na. Tab sis cas lub qhov rooj nrad nphob xuas thiab xwb ces kuv txawm ob xam ob xam es kuv tsis kam mus khob thiab. Ces kuv tias ub kav liam os tsis mus hauv, ces cia thaub qab. Ces wb txawm thaub qab rov qab los rau nram no. Ces nram thaub qab rov qab qub qab los rau nram kev loj no, ces nram lawv lub hais tias qhov rooj nrad no ces los backyard los yog sab qab tsag nrad ces yeej ua ib lub tsev, cov niag tsev garage es rau rau tsheb los tej no na, tab sis mas lawv build no mas yog cov qub qub thaum ces lawv tsuas yog vov sab saud, ho ob sab no ces lawv xov, ho nws khoob lug ob tog no na. Ces hauv lub tsev hauv no ces yeej muaj khoom tso pawg pes lug. Ces wb txawm thaub qab rov qab los, ces yeej xam ub xam no ces yeej hais tias ub nyob zoo os, yeej hais lus Meskas tias nyob zoo os, puas muaj neeg nyob no ne no ces ntsiag to yeej tsis muaj dab tsi li, tsis muaj suab sab li. Ces kuv txawm mus ze zog ntawm lub garage ntawd na cas zoo nkaus ib tug neeg nws txawm zaum ntawd, tus txiv neej os, tus txiv neej nws zaum ntawd. Tab sis thaum nws zaum no no ces nws txawm tig ntsej muag ncaj qha rau nrad xwb, nws tsis tig tom kuv li, nws zaum ncaj ncaj xwb. Ob txhais tes los tsa tso es plhuav ncaj ncaj thiab xwb. Ces kuv txawm hais tias nyob zoo os, nyob zoo os, es kuv xav nug tias neb cov noog yaj yuam no neb puas muag no ces nws yeej tsis tig ntsia kuv li os, nws tsuas hais tias tsis muag no xwb na. Ces kuv tias ub los es kuv xav yuav es nej muag puas tau mas? Ces tias tsis tau no xwb na. Ces cia li hais ntseg ntseg li no rau kuv xwb es nws yeej tsis hais dab tsi li ces kuv xav kuv tias ub, xyov nws puas yog tib neeg thiab los no ces kuv txawm cia li tias ok, ua ntawd ua tsaug no ces kuv ces khiav ceev li ceev rau hauv tsheb ces txog ntua ces kuv tias ub mus lauj koj txiv, mus no ces wb cia li tsav tsheb los lawm mas, my goodness, ntuj teb. Cas ua rau kuv cia li xav tsis tas li. Es kuv cia li xav tias npas qhov chaw ntawm no ntshe yog kuv ho yuav los yuam kev lawm pob. Cov yaj yuam ntawm no mas lawv yeej nyob no xwb mam li, tab sis lub tsev no mas kuv yeej ntsia ob peb muag mas zoo nkaus lub tsev twb tsis muaj neeg nyob na, tab sis cas cov noog yaj yuam no ho nyob no ntev tas npaum li no, es yog leej twg tu lawv los yog lawv yeej nyob lawv li no? Es lub tsev no yeej yog neeg tiag tiag los, los yog hom neeg nyob sab tod lawm los, los yog li cas no na yog? Ces kuv kuj xav rau kuv tus kheej hais tias, ub, thov txim yog tias kuv yuav los yuam kev, los yog tias thov txim yog tias kuv ho los nug lawv yuam kev no na ces, o, ntuj teb, txij li zaum ntawd los ces txog qhov chaw ne kuv yeej cia li zam thiab kuv tsis nyiam saib li lawm vim tias kuv xav hais tias xyov puas yuav yog cov hom neeg zoo li koj thiab kuv peb no lawm no na, cov me phooj ywg. Es xyov hais los qhov no kuv lam muab tham piav pem ua kev lom zem laug caij nyoog rau lub sij hawm no xwb os. Es ua tsaug nej los nres ib pliag nrog kuv nyob nawb. Li no xwb os, mam sib ntsib dua, bye bye.